Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi dengan Nikita Vlog. Di sana terlihat ekskavator Sani ya, sedang mencabuti besi sipel dan mengangkatnya ke atas pelampung yang dia tumpangi. Di sana terlihat sangat sibuk dengan para pegawainya atau karyawannya ya, karena sangat harus berhati-hati sekali ya dengan kerjaan ini, karena semua dari besi, berat semua ya. Maka dari itu kalau kita tidak hati-hati akan celaka atau gencet ya. Coba kita perhatikan selanjutnya, dan kita tonton terus ya sampai habis video saya.
Oke guys, keseimbangannya udah dikembalikan besi sipil tersebut. Ya sampai di sini dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.